Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition de l'Info Soirée. Nous sommes lundi 3 mai. Voici les titres. Accident à Beau-Bassin hier, une fourgonnette de police et un taxi impliqués. Selon des personnes présentes sur les lieux, l'un des conducteurs était sous l'influence de l'alcool. Les résultats d'analyse de l'alcotest seront connus demain. Record de saisie de drogue estimée à 3,7 milliards de roupies à Pointe-aux-Canonniers hier. Plusieurs suspects dans le viseur de la brigade antidrogue. Pendant ce temps, anciens ministres et politiciens réagissent après cette opération. Journée mondiale de la liberté de la presse, célébration moins glorieuse pour Maurice, qui a reculé de cinq places dans le classement mondial. Culture, vacances en ligne pour les tout-petits à découvrir à partir de lundi prochain. Une fourgonnette de police impliquée dans un accident hier soir vers 23 heures à Beau-Bassin. Cette fourgonnette appartenant à la Division Supporting Unit est entrée en collision avec un taxi non loin du poste de police de la région. Youssouf Khalidine, son épouse et ses deux enfants étaient à bord du véhicule au moment des faits. Son épouse s'en est sortie avec de légères blessures à la tête. Youssouf Khalidine affirme que le policier au volant de la fourgonnette était dans un état second. Témoignage. To pa pou ale la, twa? To bann aranzman si fale. To pa pou ale la, mo la, ale la. Kot to pe ale? Lalwa zis pou tou dimoun. Get sa. Bos, bos, get sa, nou pa pe fer, nou pa ale la, bos. Misie. Mo pe desann, mo pe al ver Sebel, mo trouv enn vann lapolis pe vini inpe vit deryer mwa. Mo ti panse ki zot pou double mwa, zot pou ale, finalman, ena enn dodan devan, mo'nn ralanti lor dodan la. Me zot inn, ler mo'nn ralanti, mo'nn tann baw par deryer dan mo loto. Ler mo tann baw, mo'nn aret anplas, mo desann, mo gete, mo trouv zot inn tap avek mwa, vann lapolis la. Me ler zot inn desann, zot dir mwa, koumsa ki fer mo'nn bizin ralanti lor dodan la. Ler mo get zot, mwa mo sispekte ki zot inflians lalkol. Zot dir mwa koumsa, pa bizin mo telefonn fami, pa bizin mo telefonn personn, right? Nou pou gete si nou kapav adres lesoz. Non, non, eh. Non, non, non. Eh, non. Non, nou pa pou ale la. Nou pa pou ale la. Non, non. Sofer ki ti pe kondir vann la, li, li'nn rant dan lot vann, dan lakour stasion, li pe sove. Me ti ena mwa avek mo bann fami anmemtan ki nou'nn resi aret li, nou'nn pran li, nou'nn resi amenn li divan lapolis, divan plizier lapolis ki ti ena, nou'nn pran li, nou'nn amenn li, nou'nn met li asize lor enn ban ki lapolis pa pe dakor ki nou gagn akse avek li. Me kan dir sa sofer la fer alkotest, li dir non, li pa fer alkotest, li pa dakor. Lerla nou bizin al delavan, al lopital pou al tir so disan. Ti ena mo madam ek mo zanfan par deryer, zot inn tromatize avek sa. Ok, bann la inn koumans kriye, plore. Mo garson inn gagn sok, gagn tap avek li, parski mo madam inn gagn kou dan so latet. Ok, final, nou bizin al delavan, al lapolis, al lopital. Bann la avan ti pe rod fer enn laranzman avek nou. Ti ena enn madam ladan, enn serzan. Li, li'nn vinn ar mwa, li'nn dir mwa koumsa, get sa. Nou kone, nou, bann lapolis, nou ti a kat dan vann la, nou kone ki sa misie la, li sou. Li deza inflians lalkol, me selman, nou trouv enn laranzman ladan, nou gete, ti enn devi, nou dedomaz zot li. Ti ena kat lapolis dan vann la, me kan zot desann mem, trouve zot leta pa bon. Me mo pa kapav dout zot, parski ladan, kouma zot inn desann, de la inn disparet. Nou pa'nn trouv de lapolis apre. Mo demann lakazern santral ki enn lanket fer, parski enn lapolis, si dan so lie travay, li pa gagn drwa bwar. Me gramersi, dan mo kote, pena bel zafer. Zis mo madam inn gagn kou dan so latet, be lopital pe tret li. Sollicité, le Police Press Office indique que le policier a dans un premier temps refusé de se soumettre à un alcotest. Il a ensuite été conduit à l'hôpital Victoria pour une prise de sang pour déterminer s'il avait de l'alcool dans le sang. Les résultats seront connus d'ici demain. Il est temps de revoir et d'inclure l'usage abusif sur les réseaux sociaux dans la Protection from Domestic Violence Act. Plaidoyer de Parimala Devi Mori, Principal State Counsel, dans la dernière newsletter du Bureau du directeur des poursuites publiques, parue aujourd'hui. Ce constat est dressé après un phénomène de violence domestique apparu sur les réseaux sociaux, notamment à travers des posts et des vidéos qui ont été partagées pendant le confinement. Parimala Devi Mori a aussi fait ressortir que cela permettra aux autorités de veiller au grain pour lutter contre ce fléau. La section 2 du Protection from Domestic Violence Act definir enn akt de violans domestik de manier bien larz. Li'nn ariv ler, sirtou dan enn kontex de pandemi de COVID-19, pou nou revwar sa definision la, pou nou inklir lizaz abizif de social media dan le bi de nuire, de menacer, d'insulter, de persécuter nou konzwin par lizaz de bann foto, de bann video konprometan, de bann post ki nou met lor social media. Sa ti pou osi permet revoir le champ d'application de enn protection order sou la seksion 3 pou permet enn mazistra emet enn lord de proteksion pou donn enn proteksion imedia a enn viktim, e sa ti pou osi permet bann otorite ena enn kontrol boukou pli asidi e kontini de bann rezo sosio, de lizaz abizif de social media. Et de son côté, le directeur des poursuites publiques, Maître Satyajit Boolell, est revenu sur plusieurs chapitres de la Constitution, parmi la démocratie parlementaire, dans un podcast intitulé La Poudrière Voice. L'état de droit, la séparation de pouvoir, l'indépendance du judiciaire e bann garde-fou ki nou mete dan nou konstitision, e ke se swa o nivo di prezidan, e ki li osi li bizin ena konsiltasion avek le leader de l'opposition, konsiltasion avek le Premier ministre, so lamanier ki li fer bann sertenn nominasion krisial, par exanp pou le chef juge, nou trouve ke lesansiel mem, sete nou ena enn sistem demokratik, parlmanter, avek sifizaman de garde-fou pou ki, kouma mo retourn seki mo'nn dir, ena, se enn dokiman ki asir la bonn gouvernans. Li fer enn manier ki pena okenn abi de pouvwar, e se sa ki bizin ena dan enn demokrasi parlmanter. Plusieurs suspects dans le collimateur de la brigade antidrogue après cette saisie record de 243 kilos d'héroïne et de 27 kilos de hachisch à Pointe-aux-Canonniers hier. La valeur de la drogue est estimée à 3,7 milliards de roupies. Ritesh Gurubi et Siudanan Rawa ont été traduits en cour de Mapou sous une accusation provisoire de trafic de drogue. La police a objecté à la remise en liberté conditionnelle des suspects. Ces deux hommes, l'un propriétaire de bateaux de pêche et l'autre un vigile, ont été interrogés aux Casernes centrales aujourd'hui sur la provenance de cette drogue. Shehzad Jadoo. Siudanan Rawa a expliqué aux enquêteurs qu'il utilisait cet endroit pour se reposer car il ne possède aucune maison. Surpris dans cet endroit par Ladsous, il a fini par balancer le nom de Ritesh Gurubi comme étant celui qui aurait probablement déposé les colis de drogue. C'était, selon lui, la semaine dernière. Ritesh Gurubi s'était rendu sur place en compagnie de plusieurs personnes dans la soirée. À ce stade, trois gros réseaux sont soupçonnés d'être mêlés à cette affaire. Le suspect Ritesh Gurubi est connu de la brigade antidrogue. En février dernier, il avait été coffré pour un délit de soupçon de blanchiment d'argent après une saisie de plus de 400 000 roupies et des devises étrangères à son domicile à Grand Baie. Et cela fait plusieurs années qu'il est sous surveillance de la brigade antidrogue. Les enquêteurs ont saisi les téléphones portables du suspect, cela en vue de retracer les potentiels complices de cette bande. La drogue sera envoyée au Forensic Science Laboratory pour analyser le degré de pureté. Les autorités sont dépassées par le trafic de drogue. Réaction de Sam Lauthan, ancien assesseur de la commission d'enquête sur la drogue, après cette saisie record à Pointe-aux-Canonniers hier. L'ancien ministre salue toutefois le travail des limiers de Ladsous, mais souligne que le gouvernement devrait solliciter l'aide de l'Office des Nations Unies contre les drogues et le crime pour mieux contrer ce fléau. Ena de gro sezi Ladsou pe fer dernierman. Kan zot fer bien, nou bizin felisit zot. Nou dir osi ki bizin upgrade kontinielman laformasion de nou bann frontliners, dan le sans ke nou dir ladwann, port, airport, cargo, et cetera, et cetera. Right. La, premie fwa nou pe gagn enn volim parey, miliar nou pe koze, sa donn nou enn lide ki mem enn ti pei kouma Moris, ki kantite larzan zot pe met dan trafik e ki kapasite dinflians sa larzan la kapav ena. Se sa ki inkiet nou. Bizin update, formasion, non, li pa statik sa, bann la pe rack zot brain. Koumsa mo dir, bizin absoliman ki Moris, sa rekomandasion ki mo fer avek boukou de sinserite, bizin fer lapel a UNODC. Nous nous retrouvons après cette courte page de pub. Heartiest wishes from Vadilal on the auspicious occasion of Ramadan. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Dekouver nouvo Milspread avek so wit vitaminn esansiel, enn anbalaz biodegradab ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil, anplis mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo Milspread, mil fwa sa. Moaz, ab sabko Ramzan Mubarak ki nek khwahishat pesh karte hain. Et parmi la classe politique, cette saisie est vivement commentée. Paul Bérenger parle d'un grand coup dans l'histoire du pays. Le leader du MMM juge dramatique que l'un des suspects ait récidivé alors qu'il était encore en liberté conditionnelle. Le leader des Mauves s'interroge sur l'identité de celui ou celle qui a financé l'achat de cette quantité de drogue. Paul Bérenger était face à la presse ce matin, aux côtés du leader de l'opposition Xavier-Luc Duval, Nando Bodha et de Roshi Bhada. Si sa sif la konfirme, 3 miliar de roupi de drog, li pou la pli gran, pli gran kou dan listwar de Moris. E li soulev boukou, boukou kestion, natirelman. Ki manier kapav ena bann kiksoz koumsa? Kisannla finans sa? Kot sa pase pou vinn fini dan lenor? E la, ena bann kestion, sirtou kan nou kone ki aparaman enn parmi bann dimoun konserne ti deza sou kosion. Ti'nn arete an fevriye e ti deza sou kosion. Dramatik. Pe touy nou zenes, pe touy lil Moris avek ladrog. Et le leader de l'opposition, Xavier-Luc Duval, a lui abordé le dossier de la santé. Il se dit disposé à déposer devant le Fact-Finding Committee sur la mort des patients dialysés, à condition que le rapport soit rendu public. Mais il a aussi évoqué des manquements relatifs aux attributions de ce comité. Konsernan lezatribision, nou trouve neanmwin ki ena bann mankman grav dan bann atribision. Premierman, li koz dan enn bann paragraf, li dir ki lakomision pou ankete kifer bann infirmie pa finn vaksine. Me le pli inportan ki tou, se kifer bann dialize pa finn vaksine. Mo rapel zot ki okenn bann dialize de Souillac, ti ena de dizenn e de dizenn, okenn ladan pa finn vaksine kan lepidemi inn frap dan Souillac. Donk, kifer bann dialize pa finn vaksine? Le sel pei o mond ki finn donn priorite bann zenn ki pe travay, olie donn priorite bann personn aze e bann personn ki ena komorbidite, sa pei la, se Lil Moris. E la, se enn mankman grav de lapar de lapolitik gouvernmantal limem, donk di minis Jagutpal limem. La segonn soz, se nou rapel ki sa madam S, infirmier, ki finn gagn Covid, de so prop gre, de so prop desizion, li finn al fer enn tes PCR. Pa ti ena okenn protokol pou ki bann infirmie, mem dan bann infirmie dan bann sant de dializ, minister pa ti fer okenn protokol pou zot gagn enn tes PCR de routinn tou le 2, 3 zour. Pa ti ena. Azordi, li existe apartir de fin mars. E donk la osi, nou pa trouv sa atribision la, sa mansion la dan atribision e Fact-Finding Committee. Mo bizin dir ki mo toutafe dispoze de depoze devan lakomision, parski mo ena informasion ki, biensir, parski dord prive, mo pa finn met dan le domenn piblik, mo ena informasion, mo tre ere pou depoze, a kondision ki le rapor vinn piblik. Et sur la situation actuelle du virus à Maurice, tous les derniers résultats des tests PCR jusqu'à 17 heures aujourd'hui étaient négatifs selon le ministère de la Santé. Le nombre de cas actifs est de 43. 521 patients sont considérés comme étant guéris et ont été autorisés à rentrer chez eux. À l'heure où le monde entier célèbre la presse, le statut de la liberté de la presse à Maurice est lui moins glorieux. Le dernier rapport de Reporters sans frontières place cette année le pays à la 61e place, alors que l'année dernière, nous étions classés à la 56e. Maurice perd ainsi cinq places dans le classement mondial. Le rapport dit noter que Maurice a beau être l'un des pays africains salués comme modèle de démocratie et de respect des droits humains, toutefois, le paysage médiatique reste très marqué par l'influence des personnalités du monde politique ou économique qui en assurent le financement ou la promotion. L'un des points soulevés dans ce rapport parle de pression économique et la distribution inégale des revenus publicitaires qui contribuent souvent à l'autocensure, constat dressé également par le directeur de Média Expertise Suisse et ancien rédacteur en chef Jean-Luc Mootoosamy. La presse mauricienne jouit encore d'une grande liberté, ne serait-ce que pour exprimer des opinions, mais les menaces sont quand même là, en coulisses. Il y a un poids politique qui pèse sur les lignes éditoriales de plus en plus de médias, que ce soit pro-gouvernement ou pro-opposition. Il y a aussi la menace économique. Certaines entreprises de presse sont étouffées, voient l'accès aux moyens diminuer. C'est non seulement injuste pour ces médias, mais aussi pour tous les Mauriciens, parce qu'ils sont privés d'un bien public qui est l'information. Reporters sans frontières met aussi le doigt sur les dérives déontologiques de certains médias qui tombent parfois dans le sensationnalisme, ce qui peut nuire à la qualité de l'information, et c'est ce qu'il faut à tout prix éviter, selon la rédactrice en chef de l'hebdomadaire 5 Plus, Michaella Seblin. Malheureusement, les dérives existent et Reporters sans frontières a tout à fait raison. Il ne faut pas arrêter de le dire. La liberté de la presse rime avec responsabilité, avec l'éthique et la déontologie. À 5 Plus, par exemple, c'est vrai que nous accordons beaucoup d'importance aux faits divers, enfin, entre autres genres journalistiques, mais cela ne veut pas pour autant dire tomber dans le sordide, le scabreux ou le sensationnalisme. C'est dans le traitement que nous apportons notre valeur ajoutée. Évidemment, le traitement se fait en accord avec le code déontologique de la Sentinelle, qui reste notre guide permanent, mais aussi chaque journaliste qui écrit une histoire dans notre rédaction sait qu'il ou elle doit aussi y mettre des valeurs qui sont gravées dans l'ADN de notre hebdomadaire, c'est-à-dire l'honnêteté, l'empathie et le human angle, toujours. Parlons de culture maintenant. Qu'avez-vous prévu pour occuper vos enfants pendant ces vacances ? Si vous êtes à court d'idées, l'Institut français de Maurice prévoit un programme d'ateliers à distance appelé Vacances en ligne. Ils seront conduits par un animateur ou une animatrice en ligne qui guide les participants pendant des discussions, des interactions et qui proposeront à vos enfants une approche interactive axée sur un projet. Ces programmes sont destinés à ceux âgés entre 7 et 10 ans, mais également à ceux âgés entre 11 à 15 ans. Vos enfants auront droit à des tapis philosophiques qui permettront une réflexion sur leur expérience du monde, mais aussi à deux ateliers de fabrique de podcasts dans le cadre du Festival du livre audio qui se tiendra du 17 au 22 mai. D'autres programmes incluant la création de bandes dessinées, de documentaires audio et des cahiers de vacances, entre autres, sont également prévus. Ce qui nous amène à la fin de cette édition de l'Info Soirée. Merci de l'avoir suivi. Bonne soirée. Vous pensez déjà au succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr, aux pâtisseries turques Orange Blossom ? Nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis.